Bienvenido, bienvenido a la dimensión de los sueños. Ponte cómodo. Escucha. Yo invito a la siguiente, ronda nocturna. Yo vengo del campo, de las caricias del viento, la humedad y la sombra. Vengo de una humilde semilla que se alimentó del sol y la tierra mojada. Sencillo principio es nuestro origen, lejos de los caminos y las veredas, pero cerca del corazón de la tierra y sus venas, llenas de vida y amor. Vengo de una gran raíz que abrazó con fuerza el regalo de la vida, que apostó todo a su descendencia, que ha visto cómo sus semillas germinan. Provengo de un tronco tan fuerte y áspero como la misma piedra, pero flexible y cálido, protector y amable, húmedo y bello. Flores anteceden a su fruto, rosas llaman los colibríes a los botones, solo son amables, viven a toda prisa, pero disfrutan cada segundo. Mariposas y abejas no faltan, dan gracias por tan dulce alimento. El sol sale para todos, la tierra siempre provee y la bonanza nos acompaña. Pertenezco al monte, al bosque, a la hermandad, soy parte de una familia, grande o pequeña, perfecta o defectuosa, no importa, son todo lo que tengo, son la bendición que Dios ha dado a mi existencia, la guía y el soporte. Yo también crezco, pero las hojas de mamá me protegen sin importar mi edad. Las aves descansan en tu cima, se refrescan con tu sombra. Hacen nidos y crían a sus hijos en tu follaje. Cantan y a pesar de todo bailas. Te mueves y los proteges. El viento te saluda como un viejo amigo. Mi alma vibra feliz. Tus ramas cuentan historias de nevadas y ventarrones, de frutos jugosos y enfermos, de hojas verdes y secas. Eres increíble, te admiro por todo lo que has logrado, por lo que sacrificaste y nos heredaste, por lo que somos. Tu tronco se yergue orgulloso, mostrando cicatrices de tiempos pasados y presentes, heridas profundas y superficiales. Unas sanan y otras permanecerán abiertas. Él está ahí para toda la unidad, gentil y comedido, sosteniendo las ramas y las hojas, proveyendo, dejando fluir el agua y la comida, protegiendo el futuro. Las raíces hablan entre ellas y recuerdan terrenos rudos y anémicos, inundaciones y sequías,
volcanes y terremotos, piedras y gusanos, prosperidad y pobreza. Me resulta difícil describir la segunda palabra, pues nunca nos faltó nada. Yo vengo del campo. Siento el amor infinito de la Madre Tierra. Crezco soñando llegar a ser como aquel árbol que me formó, que me creó y del que soy parte. Aunque tenga mis propias raíces, yo vengo de ti y por ti. Vengo del campo. Escucho los cuentos de las raíces, el tronco, las ramas y las hojas. Recuerdo vagamente el tiempo en que fui fruto, pero mi amor es profundo y sincero. Sin embargo, sé que eres tú quien me formó, quien me guió y quien me protegió. Siempre estuviste cerca. Te amo por ello. Te amo por mi vida y la de mi descendencia. Me fijo cómo proteges tu ser, tu unidad. Nos amas a todos los que procedemos de ti. Te he oído orar por cada uno, por los que están y por los que ya no están, por los que estamos cerca y por los que el viento llevó lejos de ti. Nos recuerdas a todos. Pides al universo favores que no usaste para tu propósito. Creceré fuerte, como tú. Tus raíces me abrazan, me guían. Tu tronco me proporciona abrigo ante los vendavales. Tus ramas me refugian de los incandescentes rayos del sol. Tu savia me recorre entera. Yo soy parte de ti. Yo soy tu herencia a este mundo. Espero que te haya gustado el video. Dale like y suscríbete. Esto fue Ronda Nocturna. Nos vemos en tus sueños.